Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie GL Love Design basados en la novela. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Hasta que saca esta empresa de la zona de desastre que ustedes os crearon, no voy a ver cómo la empresa de mamá se va al desastre. Y menos por nuestra culpa. Entonces quédate para siempre. Todo el mundo sabe que Pipat no tiene remedio, como si fueras mejor Chan, ni se te ocurre empezar. Lo juro sí, ustedes dos no, no se callan, los apuñalaré a ambos con este tenedor. Okbab arrebató a su tenedor de la mesa y lo sostuvo con irritación. Estaba harta de sus dos hermanos. Por suerte, ambos se rindieron antes de que la cosa se pusiera fea. Permítanme aclarar esto. He vuelto para ayudar a dirigir la empresa temporalmente. En cuanto todo vuelva a la normalidad, y espero que así sea, volaré de vuelta a Japón. ¿Espera qué? ¿Solo estás administrando? Anda, ayuda con el diseño también. Sabemos que eres buena. No, dejé de dibujar hace años. La joven se negó rotundamente antes de levantarse de su asiento. Oye, ¿a dónde vas? Tanto Pat como Chan la agarraron de los brazos. Al baño, ¿quieres venir conmigo? Al ser de vueltas bruscamente, ambas hermanas la soltaron al instante, sonriendo con torpeza. La dejaron marchar, pero no la apartaron de la vista, temiendo que regresara corriendo a Japón en cualquier momento. Okbab negó levemente con la cabeza. Estaba a punto de ir al baño cuando sus pasos se detuvieron. Algo en la tableta de una clienta cercana le llamó la atención. Era una entrevista en video de un programa. El pie de foto debajo de la imagen de una mujer segura de sí misma de 33 años decía, Mine, CEO de Mindspace, la estrella emergente de la arquitectura. El set era una oficina de lujo. Los detalles de la entrevista... «Mine, ¿cómo empezó Mine Spain?» «Bueno, no fui sola yo, tengo que agradecerle a ti, mi amiga e inversora, por ayudarme a fundar la empresa, anfitrión». «¿Entonces te conocían antes de fundar la empresa?» «Mine, sí, es mi mayor de la universidad». «Sonríe, presentador, es realmente inspirador». De un startup de dos personas a una de las firmas de arquitectura más importantes del país en menos de 10 años. ¿Te consideras exitosa? My, mmm, diría que seguimos creciendo. Para mí, la palabra éxito me parece limitada. Siempre quiero seguir mejorando para todos nuestros clientes en MySpace. ¿Okpap, estás bien? preguntó Chan cuando la vio parada aún. Claro, ¿por qué no lo estaría? Obab lo ignoró encogiéndose de hombros, dejando a su hermano observándola con preocupación. Bien, todos. Les presento oficialmente a mi hermana. Al terminar la hora del almuerzo, Pata aplaudió para llamar la atención de todos. Ella es Obab. Ella ayudará a supervisar la empresa por ahora. Hola, soy Obab. Un placer conocerlos a todos. Ahora volveremos a trabajar. Su saludo fue breve y directo. Los aplausos se desvanecieron rápidamente. Algunos miembros del personal parecían sorprendidos, otros confundidos, algunos simplemente estaban atónitos por su intensidad. Antes de que alguien pudiera reaccionar a su presentación o preguntar algo, Tertis gritó en voz alta. ¡Tonta! La atención de todos se centró en la peculiar chica. ¿Qué pasa, Tertis? preguntó Chan. Mm, la señorita Pry acaba de enviar un mensaje. Está cancelando su contrato con nosotros. ¿Qué? Todos gritaron al unísono, excepto Cap, que ni siquiera conocía los detalles de este cliente. La dio la cabeza confundida. ¿Estás segura? Llámala ahora mismo. Gritó Chan. Marque el número de la señorita Pry una y otra vez, pero la persona no contestó. La cara de la chica palideció más que un pollo hervido. Nada. La señorita Pry no contesta. ¿Te dijo por qué cancela? Preguntó Pat. No, solo envió ese mensaje. Y hay algo más que debería preocuparnos. ¿Qué pasa? Dilo ahora. Admitió. Ya le hemos enviado el primer borrador del diseño. Tertis apretó los ojos. Toda la oficina se quedó paralizada, sobre todo John, que sintió que estaba a punto de desmayarse. Buscó a tientas un inhalador de hierbas en su bolsillo y se lo metió bajo la nariz. Solo Cap logró mantener la compostura para lanzar una pregunta con tono severo. ¿Por qué lo enviaste antes de que se confirmara el contrato? Tú lo haces. Te das cuenta de que puede tomar ese diseño y seguir adelante, ¿verdad? Lo siento. Intentaré llamar a la señorita Pry. Al percibir el pánico en la oficina, Pat intervino rápidamente, intentando controlar la situación con calma. Probablemente sea un malentendido. Aún tenemos una oportunidad.